kembali lagi bersama saya Tresara di STV Digital yang akan menemani Anda pada hari ini Jumat 11 Maret 2022 selama 1 menit ke depan untuk mengabarkan berita-berita yang teraktual dan terpercaya yang saya rangkum dalam berita siang ini. Telah terjadi hujan deras pada hari Kamis 10 Maret 2022. Hujan deras yang disertai angin kencang di pagi hari dan malam hari membuat masyarakat khawatir akan dampak yang terjadi. Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau disebut BMKG menginfokan perakiraan musim hujan 2021-2022 di Indonesia. Bahwa masyarakat harus waspada akan cuaca ekstrim dengan intensitas sedang lebat yang dapat disertai kilat, petir, dan angin kencang serta gelombang tinggi di beberapa wilayah. Pertama, selalu pantau informasi debit air dari berita dan media sosial resmi. Kedua, letakkan barang berharga di bagian yang lebih tinggi di dalam rumah. Ketiga, amankan dokumen penting di lemari khusus. Sekian berita yang dapat saya sampaikan siang ini. Saya mengucapkan terima kasih dan jangan lupa mematuhi protokol kesehatan, memakai masker, mencuci tangan, dan menjaga jarak. Sampai jumpa.